Purani denre pole sempajang subuh. Mellau mani ri Puang Allah Ta'ala, sarekkuammengngi denre pakkasiwiatta napancajingekki Puang Allah Ta'ala modalatta, bokong temmawaritta, matti ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala. Atau Bapak Ibu yang hadir, iya maeloe riala siparingerrangeng ri yolongewe. Engka-engka Aisyah riolli ri Nabitta makkedae, "Ya Aisyah, laoki mai. Engka maelo upapahangiki. Engka maelo upaissengiki. Sarekkuammengngi matti esso ri munri, weddikki siruntu." Sappaka naseng Nabitta napodang Aisyah ri tellue onrong. Naiyakiya, e Aisyah, iyapa tu nawedding muruntukka narekko purai mupapole eppa to muskila, eppa problema, nappaka wedding mewa siruntu matti ri semunna. Na sininna lebih engka hadir. Jadi aga iyaro naeloreng Nabitta napogau Aisyah, sarekkuammengngi matti siruntui ri tellue onrong. Makkedani Nabitta, "E Aisyah, pura laloko massempajang berejama 40." Jadi, iyanaro seddi napoadangngi Aisyah, makkeda, "Narekko maeloko mewaka siruntu matti ri esso ri munri Aisyah ri tellue onrong, papole laloi riasengnge berejama 40." Alhamdulillah, selama wita jamaah tama Ramalang, syukur nasaba engkata pada sipakenrengka. Jadi, sinaro biasa waktu tama Ramalang, niakki. Uniakangngi maela papole sempajang berejama 40 rakanna, 40 wettu, yarega 40 esso. Alhamdulillah, pole malam keempat di Masjid Raya Rappang. Syukuruki mitai bandera to sidenrengnge murusu yasengnge berejama. Engka tu narampe Nabitta ri siddi hadis kudusi. Kada benninni pajani tauwe murusu yasengnge berejama. Mangingngi ita murusu yasengnge berejama, maega berejama, Puang Allah Ta'ala napasirapakenni langi sibatana. Napakkua egana pelanggaran-pelanggaran pada ipapole. Naiyakia pammasena Puang Allah Ta'ala dalam 1 detik, 1 menit, de nengka napettu pammasena Puang Allah Ta'ala. Sininna engkae ri lebo'na iyewe linoe. Amagi de Sidrap, bupatinna lewang. Jadi bupatinna koro lele mabbenni tassiddie masigi. Wekka dua na sempajang subuh. Jadi tette 3 ko isalaini. Amanai memang maladde menunjukkan. Jadi sarekkuammengngi idi Wajo terkhusus Belawa pekkogi nasimata mencet to iyaro berejama. Aja kasi nenni bawang matu ko iya Ramalang usahai. Apalagi deni aga naseng kita. Ewaka matu siruntu akki tellue onrong, naikia pura laloko mapole yasengnge sempajang berejama 40. Iyanatu salah satu hikmahna parenta lao ri Madinah. Mabbere jama, yarega makkeda sekitar aruwa wenninna, yarega asera. Ayaro sarekkuammengngi ilolongengngi appang iya engkae najjanciang Nabitta makkedae, nigi-nigi pura massempajang bere jama 40 ri masigi'ku, sibawaka matti ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi itu lebih ke hadir bere jama. Aga najanciki Nabitta iya engkae issana lettu makkukkuewe. Makkedai, "Man shalla isya'i bi jama'ati fa ka'annama nisfal lail." Nigi-nigi naseng menre mabbere jama nasibawai, massempajang nasibawai bere jama, fa ka'annama samannani nassempajang enneng jam. Nah, jadi iyanaro seddi motivasi sarekkuammengngi ro ipiara lalo bere jamatta. Sarekkuammengngi aga kita sibawaka matti ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Agapi nakomenresi massempajang subuh dua rakang. Makkeda Nabitta, fa ka'annama lailan, padani narekko massempajangngi 12 jam. Nah, jadi iyana denre pada tarolongeng nasaba engkatai simata papole yasengnge bere jama. Asinna ko lebih ke hadir. Jadi bere jama ni Aisyah. Alhamdulillah, jadi waseng yang pada batin kamu. Mudah-mudahan ini bere jama tara Puang Allah Ta'ala cenningati patturui. Akasanna mau mani tanya matu di dalam bulan Ramadan. Aga yang kedua, nakkeda Nabitta, nomor dua, mupogau Aisyah, maka wedding muewa matti siruntu rina ri esso ri munri. Iyanaritu pura lalo ko pamegaiwi tassalawatta, pura lalo ko pamegaiwi tassebbeta. Bahkan ipagguru aga senna Nabitta makkedae, usahakan ero Aisyah, ko ri masigi'e, kurangiwi ero bicara-bicara inota. Aja naseng pappadai kiappenre tojangangnge masigi'e. Bettuanna uppanna tama ri masigi'e, napura nabba tauwe, tau usahai yakkirullei aja gaga bicara lino. Aja gaga bicara-bicara aga senna ero wedding kurangiwi nilainna appalanna ri wettu engkata lalenna masigi'e. Naikia sebagai kita pertama masigi, subhanallah, subhanallah. Nappani tongenna muba maneng ero cerita-cerita iya de gaga guna-gunana. Jaji makkeda Nabitta, aga senna Aisyah, pigi monro ibaca. Aga napagguruangngi, iyanaritu ipagguruangngi doanna Nabi Yunus. Makkedanai, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Iyanae no ipakkoli-koli ku ri masigi'e. Utamana narekko purai pattauwe lettu kamo, yakko parellui aja gaga silappa togi, dua lappa togi bicara lino, pallawangenna bangnge sibawa kamo. Nasaba malewe'ni rampe makkeda iyamitu ipunnai ko mattasebbeki, iyamitu ipunnai narekko massikkiriki, iyamitu ipunnai narekko kasenna mangajiki, pogauki gau-gau madeceng ri lalenna masigie. Nasaba magai iyaro masigie naseng Nabitta, "Innal masajida," majeppu masigie, "buyut Allah," bolana Puang Allah Ta'ala. Nah, jadi aja engka mangga senna reme, mangga gampang kalau masigi. Itagare, ya, kasenna agama-agama lain. Nasaba ko biasa mappalari oto ri Bali. Aga napona sero batena Budae, pakalebbi hari kebesaranna, hari agaranna, ero hari nyapinna. Makko mattengnga harinya pi, leppa sesso degaga napogau. Ya, ko ini subhanallah, samannani de gaga makuranni ro appakalebbita lao ri asenna agamata. Makuranni ro perhatiatta, dianggap biasa mani. Maka biasa orang makkeda, iyaro anakku tuli mappatasangngi ramalang, de bisa makkeda mate. Weddingni, aga senna, diusaha kamu tenang-tenangi jamaah iya, segala macam ipapole. Iya sih kita makkeda, kuranni ro penghormatatta lao ri agamata itu. Sininna tau lebbi ku hadir. Iyaro rede, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Iyawe doangnge doanna Nabi Yunus. Jadi tau lebbi ku hadir. Iyana ruwa. Engka lalo ko aga senna, pamegaiwi baca salawat, engka lalo ko pamegaiwi bacai pakkuli-kulingi bacai, utamana pallawangenna bangnge sibawa kamoe, la ilaha illallah, inni kuntu minadh dhalimin. Dan kemudian yang keempat, Aisyah, kumelo ko matu mewa ka siruntu, usahai sarekkuammengngi aja mutettangngi baca surah Al-Mulku, Tabarak. Maleo to terang, makkeda Tabarak ko tuli yang malangkuni, meloki matinro, tolo majjenne, purapi ibaca Tabarak patulliu. Nappa nasuroki Nabitta liu pada posisinna tau ipasuroki calori pura. Magai akkuriwi naseng matewe. Yako biasa riolota, biasa ki nacca makko rijang. Nasengaja matinro pada modele ko matewe. Memang meloi yakkurui, meloi pakkuru memang alewe mate. Saba iyatu nawenni Puang mattarawe lisu matinro, engka tu nyawa napassu Puang Allah Ta'ala. Iyaro nyawa napassu Puang Allah Ta'ala, iyaro napakkelori, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Iyanaro nyawa Asenna pura natarima Puang Allah Ta'ala lima terminal, lima onrong natarima Puang Allah Ta'ala ero. Tapi iyatu tubutta, lesuni tu pengeng mancaji tana, assalenna tana, lesuni pengeng mancaji wai, assalenna wai. Jadi tania iyatu napakkelori, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," iyanaritu tubutta. Iyakko napakkelori denre, iyanaritu iyaro denre nyawa engkae massu muttama. Ayako engkae gasenna menre no, naseng gurutta gasenna ritella roh. Kemudian iyaro radda yawa, iyaro ritella anre gurutta sir rahasiana Puang Allah Ta'ala. Jadi tau lebbi ku hadir. Jadi naro ko tau liu, usahana to majjenne. Biasa to majjenne. Inappa liu, nappa baca Tabarak atau ayat-ayat lainnya yang malengoe ri seseta. Bahkan makkeda tu Nabitta, nigi-nigi tau mamalakengngi Qul huwallahu ahad, tabbekka 21, nappa matinro, makkeda naseng Nabitta, de namate silalorona iyatu tau. Jadi, ku mamase Puang Allah Ta'ala, de natinro matteru. Nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala, aga de bennengnge. Ciani Puang Allah Ta'ala, jamaah engka hadir koe, meloni Puang Allah Ta'ala mateki, de napalisu de nyawa engka pasu. Iyanaro namaladde simata tuli maddarari Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, gasenna, tapatuka peng sibawa madeceng, Puang. Ae, aja mipakkuruna agamata. Ko tommoto bunga pasakki, mellanna matatta, marengngerratta. Aja lalo masuk anre gurutta, tappajama-jamang, dipattuppui parengngerang. Oh, mekaro pale baca, ko seng narapa. Meloka pale lo maddawa matu. Meloka pale matu, pasai. Meloka matu, meloka matu, meloka matu. Iya ko pappagurunna to panritata, magai upanna-upanna, pamarengngeranni, iyengngeranni arada sewwanna Puangnge. Iya ko irulle, bacai, pegai malemma ri seseta dibaca. Sarekkuammengngi aja ni pammulai ro, purata mate, ro engkana mengngerangi jama-jamang linota. Nah, sininna tau malebbi engkae hadir. Ayat agasanna napagguruang. Agapi iyanaritu tabara, matti tabara, makkeda iyaro tabara matti malewa, iyaro susu lampe. Iyaro tabara, ko pura tuli baca, macenne matu ri agasanna ri akhirat, macenne sampangki. Makkeda Puang Allah Ta'ala, engka tu tau, de nengka nulle baca ko, lao ko malai iyaro tauwe, inappa mutiwi, pega babanna suruga napoji mola tama. Jadi, apalagi maega latte ko dasar masalah akuratta. Sininna tau malebbi engkae hadir, cedde, iyaro akorangnge ibaca, mawatala, mawatang. Apalagi, oh, macoa-coani, nasengnge Mangkasae, dena mi nulle sallukang, bettuanna dena nulle posoi, nasaba denre ya, cedde bawang ro, de posoi. Jadi perlu di Masjid Darussalam mappikkiri, sappaki guru pangaji, to sappa apala Korangnge, bettue apala'na, 30 apala'na malengngo, inappa agasanna.